Ныры дуджы сабитӕ сӕ рӕстӕджы фылдӕр хай сатӕг уӕлдӕфмӕ тезгъо кӕнгӕ не рвитынц, фӕлӕ планшеттӕ, телефонтӕ ӕмӕ ӕндӕр гаджеттимӕ. Ацы хъуыддаг та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕппӕрццагӕй ндавы се нӕниздзинадыл. Ныры рӕстӕджы сабитӕй бирӕтӕн ис проблемӕтӕ сӕ астӕуыстӕгимӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы проблемӕ у тынг серьезон ӕмӕ йӕм хъусдард аздахын хъӕуы рӕстӕгыл. Ацы хъуыддаг фыццаг рады дӕр хауы дохтыртӕм нӕ, фӕлӕ ныййарджытӕм. Ну, во-первых, следить за тем, чтобы ребенок правильно сидел. Во время чтения там, домашних уроков, на уроках, чтобы стол и стул соответствовали по размерам. Разминки обязательно какие-то делать, когда он переутомляется. Ребенок сам может не понимать, но он засиживается так, что прям до гиперестезии доходит все. Но надо как-то, но если на спорт не ходить, то хотя бы гимнастику домашнюю проводить. У нас сейчас очень хорошие возможности в плане там гимнастики, плавательного бассейна, очень много детских спортивных центров, комплексов. Не надо их игнорировать. Если здоровье ребенка позволяет, то нужно ходить и заниматься спортом. Сабитӕн спортӕй архайынӕн ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы ис бирӕ фадӕттӕ. Гом нӕм ӕрцыдысты алыхуызон секцитӕ. Горӕты микрорайонтӕй сӕ фылдӕры дӕр ис спортивон фӕзуӕттӕ, цыран рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ бон у спортӕй архайын. Спорт та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаджы нӕниздзинадыл ӕндавы ӕвӕрццагӕй. Тотиты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».